jõudnud. Pia on ka salvestamas, ma näen. Ja meil on aeg nii kaugele, et alustame volikogu koosolekuga. Volikogu koosoleku päevakord on ilusasti välja pandud. Meil on täna suhteliselt lühikene päevakord. Aga see päevakord vajab siiski kinnitamist. Kas keegi soovib mingisuguseid muutusi teha päevakorras? Paistab, et mitte, siis ma panen päevakorra kinnitamisele. Suur tänu. Oluline hulk on juba oma poolt hääled annud. Me saame minna päevakorras edasi. Ja esimeseks päevakorra punktiks on vallavanema informatsioon. Palun, vallavanem Uku Torjus. Ja Anu aitab mul selle üles panna selle ettekande. Ja ma kohe panen selle välja see. Millegi pärast Skype viskab mind täna aknavahetusel välja vahe, aga ma püüan kohe pildi ette saada. Ma loodan, et on. Ja tuli, ja. Ja. Nii, head volikogu liikmed. Et seekord siis ebatraditsiooniliselt ei alusta mitte eelarve teemadest. Eelarve on kindlasti ja raha on kindlasti üsna üksid olulisi teemasid omavalitsuse korraldamises, aga elanike tervis on veel tähtsam ja ma seekord teen ülevaate siis koronasse nakatumisest eeskätt just Kohilas. Et paneme siis järgmise. Kohila vald oli oma nakatumisnäitajate poolest kuni 10. märtsi nii üsna niisugusel tagasihoidlikul positsioonil, et me olime nagu võiks öelda maakonnas omavalistuste seas isegi viimasel kohal, aga kõik muutus 10. märtsist, see on siis praktiliselt sellest ajast, kui valitsus ka ulatuslikult piirangut kehtestas. Ja sellel perioodil 10. märtsist kuni siis 21. märtsini oli meil keskmiselt 12 juhtumit päevas ja niisugune absoluutne tipp oli siis 17. märtsil, kui meil oli 22 uut nakatunut. Et olukord oli tõsiselt muret tekitav ja seepärast me otsustasime ka valla koduleheküljel neid näitajaid hakata kajastama, et inimestel oleks ka ülevaade, et kuidas see tase kasvab ja tekiks ka võib-olla natukene suure ohutunne. Ja langustrend oli siis 22. märtsist, et sellest alates on meil niimoodi keskmiselt 6 juhtumit päevas. Et võib-olla need absoluutnumbrid ei anna seda niisugust head pilti, kui me tahame võrrelda ennast teiste omavalitsustega. Aga on olemas selline näitaja nagu nakatumise suhtarv. Ja see tähendab siis nakatunuid 100 000 elaniku kohta viimase 2 nädala jooksul. Ja siin selle näitaja poolest me olime niisugune kõrgseis oli meil 23. märtsil, kus meie näitaja oli siis 2360. Võrdluseks veebruaris oli see 467 ja 1592 täna ja me olime selle näitaja poolest siis Eestis 6. kohal. Et peale linnadest oli Loksa ja Maardu meist eespool ja Tallinn jäi meist tahapoole ja siis maa omavalitsustest oli siis
Anija vald ja Lääne-Viru vallad olid siis meist eespool, aga noh, meie oleme siis nagu kuuendal kohal, et see oli niisugune kõrgaeg, et nüüd alates siis 22. märtsist, jah, nagu ma ütlesin, oleme nagu allapoole tulnud ja tänane seis, täna oli meil 5 uut nakatunud ja selle nakatumis suhtarvu poolest me oleme siis Eestis kukkunud juba 16. kohale. Nii, et aga läheme siis edasi, et alati kui on tulnud info selle suure nakatumise arvu kohta, siis ma olen küsinud ka Terviseameti Raplamaa koordinaatorilt nagu taustinfot, et kas meil on mingisugused suured kolded ja kus need kolded on, aga Ellen on mulle siis tavaliselt alati vastanud nüüd viimastel päevadel, et nüüdseid suuri koldeid ei ole, et peamine põhjus nakatumiseks on siis kas perekonnaringis või siis töökohal, et ja väidetavasti siis jah, rohkem on nakatumisi ettevõtetes, mis ei asu isegi mitte Raplamaal, vaid Harjumaal ja kuna me oleme Tallinnale väga lähedal ja pea pool meie inimestest käib tööl Tallinnas, siis on nagu loogiline ka, et see Tallinna kõrge nakatumise tase jõudis ka Kohilasse. Aga olid ka mõned Kohila ettevõtted, kus niisuguseid nakatumise näitajaid oli. Ja siis lasteaiad, et suurem osa meie lasteaedadest ühel või teisel moel olid ka nagu haaratud sellesse nakatumisse, et eriti just see uus ühend kuningriigi tüvi on selline, mida kannavad edasi ka lapsed ja lapsed ka nakatuvad. Ja et selles mõttes nagu ohtlik, et võib see levik minna suureks siis lasteaias endas ja võivad siis viia siis selle viirusega koju kaasa. Aga õnneks on meie lasteaiad selle niisuguse leviku vaos hoidmisega hästi toime tulnud, et meil väga suurt niisugust levikud pole olnud, et me oleks pidanud lasteaia täiesti kinni panema, et võib-olla kõige rohkem oli võib-olla aprillimäes lasteaias, aga praegu seal ka teenust osutatakse. Ja nüüd sellel slaidil on siis ka näha, mis Ellen Üllik siis koostas Raplama kohta eelmisel nädalal ja nagu siit näha, siis ongi, et peamine nakatumine toimub siis pereringis ja töökohas ja ka sõpruskonna hulgas, et aga on siis jah, pea rohkem kui neljandik või veerand on siis nendest juhtumitest, kus nakatumise koht ei ole selgunud. Nii, aga nüüd siis eelarve juurde. Siin on nüüd ülevaade meie eelarve täitmisest. Meie tulumaksu laekumine on olnud üsna hea. 5% enam kui eelmise aasta samal ajal. Aga meie tegevustulud on mõnevõrra miinuses ja see on põhjustatud eelkõige sellest, et ei ole laekunud siis riigi poolt toetusfondi ja tasandusfondi maksed, aga need ongi kvartaalsed ja seepärast ei saa selle 2 kuu põhjal niisugust põhjapanevat ülevaadet teha või kokkuvõtet. Ja natukene on suurenud ka meie tegevuskulud võrreldes eelmise aasta sama perioodiga ja siin on põhjuseks see, et oluliselt rohkem raha kulus meil siis libeduse ja lumetõrjele teedel, et siin pea üle 100 000 euro rohkem. Ja mõnevõrra on kindlasti mõjutanud ka külmilm, mis on üksed majanduskulusid suurendanud. Järgmisel slaidil siis on võimalik näha, kuidas me võrdleme ennast naabritega siin eeskätt just tulumaksu laekumise osas, et kui meil on ta siis 5%, siis jätkuvalt jääme me maha selle näite poolest Saku ja Kiili vallast, aga ülejäänud valdadega võrreldes oleme pigem heas seisus.
Nii, ehitusest. Et Männi lasteaias teatavasti käib rekonstrueerimine ja kuna lapsi on lasteaias vähem, praegu võib öelda, et cirka 20-25% lastest kasutab lasteaia teenust ja kuna neid on praegu vähem, siis on võimalik töid ka suuremas mahus teha, suurematel nagu pindadel ja siis on lootus, et me saame selle tööga varem valmis kui esialgselt planeeritud. Aaspa lasteaia osas on hankevõitja selgunud, aga praegu on veel hanke tulemuste vaidlustumisaeg, nii et aga see peaks varsti nüüd läbi saame, siis me saame ka lepingu sõlmida lasteaia ehitamiseks. Gümnaasiumi katuseprojekt on ehitusregistris kooskõlastamisel ja kui ehitusluba käes, et siis saab ka ehituse riigihanke välja kuulutada. Ja ettevalmistamisel on ka Hageri rahvamaja ehitushange. Siis tänavavalgustuse ehitus läheb meil käima ja siis selle ehitushanke pakkumiste tähtaeg on meil siis 13. aprillil. Ja meil oli võimalus kasutada Euroopa Liidu struktuurifondide raha selleks, et ehitada välja täiendav wifi piirkond Kohila alevis ja selleks oli siis lastepargi keskväljaku ja gümnaasiumi territooriumi ala ja need tööd on nüüd lõppenud ja seadmed on paigaldatud, et me saame siis kasutada suuremat võimalust wifi puhul. Ja skatepargist on meil ka väga palju juttu olnud varasematel istungitel, et see alus sai tehtud eelmisel aastal ja nüüd selle varustus, ehk rambid on tegemisel ja lähinädalatel siis see ka paigalt. Nii, ja teedest ka natukene, et teatavasti oli siis Aespas vaja meil täiendavalt teha ühistute tee ääres kõnnitee ja see joonised ja sadeve lahendus on meie arhitekti poolt välja töötatud ja on saadud ka pakkumised nende numbritega, mis siin slaidilt näha on. Kõnnujärve parklast oli ka eelmine kord juttu, aga siin oli vaja nüüd natukene jooniseid muuta, mida ka meie arhitekt teeb ja siis saab hanget hakata välja kuulutama. Ja teede spetsialistilt ka info, et koostamisel on kruusateede pindamise hange. Tuleb tunnistada, et kuna see talv oli selline, siis külmetas ja praegu on nüüd see sulamise aeg, siis kruusateed on kehvas olukorras, aga praegu on nendega ka raske midagi ette võtta, et tuleb ära oodata, kui see ära kuivab, siis saab hakata kreiderdama ja vajadusel siis kruusa peale vedama, aga see jah, pindamise hange koostamisel ja see võimaldab siis osa meie kruusateedest ära pinnata. Nii, et kui me tavapäraselt räägime sellest sündmustest, mis meil toimumas on, et seekord pean küll ütlema seda, et räägime sellest nendest sündmustest, mis ära jäävad. Et pidi juba eelmisel aastal toimuma Kohilas memmetaadi pidu, see lükati edasi selleks aastaks ja nüüd on ta lükatud edasi ka järgmiseks aastaks, sest praegu lihtsalt ei ole ka kollektiividel võimalik siis harjutada ja isegi kui juunis saab juba pidusid pidada, siis need kollektiivid ei ole siiski valmis esinema ja see tulekub ta edasi järgmise aastas. Ja täpselt sama lugu on siis Raplama laulu- ja tantsupeoga, mis pidi toimuma mai lõpus Raplas, aga saab siis toimuma järgmisel aastal ja ikkagi Raplas. Nii, ja personalist ka, et meil oli konkurss, otsisime uusi kolleege ja need on meil nüüd siis märtsi keskväigas tööl, et meil on olemas siis uus lastekaitse spetsialist Kaie Nurmsalu ja planeeringute juhtivspetsialist Peeter Pallav.
Et nüüd ma annangi esiteks sõna siis Kaiele, et võib-olla sa mõne sõnaga tutvustada ennast, et mis su senine töökogemus on ja võib-olla niisugust oma taustast mõned sõnad. Jaa, tervist. Alustasin siis tööd Kohila vallas 22. märtsil ja tulin siis kaks aastat ennem seda töötasin siis ohvriabi töötana ja siis veel ennem seda 18 aastat olin siis Rapla politseijaoskonna suurija, kus tegelesingi siis laste poolt ja vastu toime pandud kuritegudega ja lähisuhte vägivallaga, et üldiselt mu töötaust on ikkagi seotud lastega ja peredega ja sellise tööliiniga ja seal tunnen ma ennast suhteliselt hästi. Ja praegust on siis nädal aega töötatud ja vaikselt ja mõnusalt. Hoog on suur tegelikult. Nii, aitäh, Kaie, kas tahab keegi volikogu liikmetest küsida? Kas oleks võimalik võtta see tutvustus maha, siis on võimalik ka inimese pilti näha? Jaa, võib ettekande maha võtta, aga mul seal rohkem pole. Kaie. No nii, täna olen selline. Nii, kas soovib keegi Kaial küsida midagi? Kas me oleme mingi kummalise taustaga jälle või? Või on mulle ainult? Ja mingis amfiteatris istume. Nii, kui Kaiale küsimus ei ole, siis Peeter, paar lauset enda tutvustuseks ka, ole hea. Ja, et tere päevast, lugupeetud volikogu liikmed. No, sooviksin alustada sellest, et olen Kohilas kolmanda põlvkonna elanik ning tunnen Kohila valda ning ümberkaudseid rajoone üsna hästi. Olen siin kursis olnud vallas toimuvate muutuste, tuleviku suundumuste ning elanikkonna paranenud elukeskkonna üle. Varasemalt olen seotud olnud mitmetes kohalikes omaalgutuslikes projektides kui ka vabatahtlikuna läbi viidevates kultuuriprojektides. Minu töökogemus on peamiselt olnud ehituse ja madalpinge elektripaigaldiste valdkonnas, kus olen omandanud tugevad teoreetilised ja praktilised teadmed. No, enda töös olen olnud püüdnud olla punktuaalne ning planeerinud töökohustusi ametikohale nõustust. Sellest lähtuvalt motiveeriski mind planeeringute juhtivspetsialisti ametikohale kandideerima, mis annaks suuremat võimalust aidata kaasa kodukoha ja isiklikule arengule. Ja mul on hea meel, et osutusin kandideerimisel valituks. Tänan. Nii. Suur tänu. Ja ma usun, et nüüd on küsimuste voor ja kui keegi soovib küsida ka meie uutele kaastöölistele mingisuguse küsimuse esitada, siis andke aga märku. Aga kõigepealt Ingrid. Tere, aitäh. Minu küsimus on vallavalemale, et seoses kriisikomissioniga, et Kohila vallal on siis moodustatud kriisikomission, mis peaks kohtuma vastavalt siis määrusele vähemalt kaks korda aastas. Ma saan aru, et pärast siin 10. märtsi, et kui riigi poolt tulid suunised siin kriisi ääres oleva olukorra lahendamiseks, et siis kriisikomission kohtus, et sooviksin saada vallavanemalt siis ülevaadet Kohila valla kriisikomissioni kohtumisest. Võib-olla ka mainida, et kes sinna hetkel praegu kuuluvad, et mis kohtumistel räägiti ja otsustati ja kas see info on jõudnud ka kuidagi moodi siis vallavalitsus volikogu liikmetele niimoodi, et võib-olla kõik ei olnud teavitatud, et sooviks selle kohta ülevaadet. Aitäh.
Siin on nüüd ilmselt kaks asja segamini läinud, et Kohilas on moodustatud küll kriisikomisjon, see sai eelmise aasta sügisel moodustatud, aga see kriisikomisjon ei ole koos käinud, et Rapla maakonnas on 4 omavalitsuste ülene niisugune maakondlik kriisikomisjon, mis käib regulaarselt koos, et Kohila kriisikomisjon koguneb siis, kui on noh, tegemist konkreetselt Kohilas toimuva kriisi olukorraga, et kui on niisugused maakondlikud probleemid, siis lahendab neid maakondlik kriisikomisjon. See maakondlik kriisikomisjon on käinud koos nüüd peamiselt korra kuus, aga nüüd korona niisugusel kriisi ajal me oleme nüüd käinud ka kord 2 nädala tagant. Tavaliselt on siis seal nii-öelda nagu jõustruktuuride esindajad, politsei ja kaitseliit ja päästeamet annavad siis ülevaate sellest, mis on maakonnas toimunud ja ka terviseamet siis teeb kokkuvõtte sellest, mis on niisugune oluline maakonnas seonduvalt siis koronaga. Ja viimane kord küll ei olnud, aga on käinud ka siis esinejaid väljaspoolt Rapla maakonda või no, ütleme, me oleme kaasanud näiteks ka psühholoogilise nõustamise teenuse esindajaid, et see on ju tunnetatav, et praegu inimeste niisugune vaimne tervis ja psühholoogiline tervis on hästi kriitilises seisus, et kuidas siis inimesi aidata, et sellepärast me oleme kaasanud ka nende valdkondade esindajaid. Aga teadaolevalt Raplamaa kriisikomisjon avaldab siis selle kokkuvõtte koosolekust ka siis Rapla maakonna lehes, et selle vahendus on võimalik ka sellega tutvuda. Aitäh, kas ma saan siis aru, et Kohila valla kriisikomisjon pole siis sügisest alates kohtunud? Jah, ei ole kohtunud, jah. Ja, aga on plaanis siis, et kui on kirjas, et vähemalt 2 korda aastas kokku kutsutakse, et ma loodan, et on plaanis ja et kas Kohila valla siis COVID-i periood, mis on seotud just nagu Kohila teemadega, et kas see ei ole nagu selles mõttes aluseks kriisikomisjoni kokku kutsuda? Jah, tähendab kindlasti, et noh, et me ei saanud pikka aega seda komisjoni kokku sellepärast, et puudus politsei esindaja ja nüüd politsei ju vahetus, et nüüd on uus piirkonna politseinik olemas. Ma ei ole jõudnud temaga veel kokku saada, aga kui me kokku saame, siis me seda ka arutame. Suur tänu. Kaur. Ja aitäh. Võib-olla natuke lähebki samasse teemasse minu küsimus, et küsimus puudutab siis vaktsineerimist, et Ageri hooldekodu elanikud ja personal, et kuidas vaktsineerimistempo on seal läinud ja sama küsimus, kui on ehk vallavanemal need numbreid kus gümnaasiumi ja lasteaedade personalil läinud on see. Aitäh. Sellega nüüd nii, et hooldekodude seisude on ma paremini, et Hageri hooldekodu sai vaktsineeritud juba tükka aega tagasi, nädalaid tagasi said nad juba teise süsti ja mulle teada olevalt siis seal noh, ütleme üks kõhklusi ei olnud ei klientidega ega ka personali hulgas, et praktiselt kõik said vaktsineeritud ja samuti on vaktsineeritud ka teadaolevalt siis Kämpili küla inimesed ja ka siis Kohila turvakeskus või Katikodu. Nüüd lasteaedade osas, ma tean, et gümnaasiumis ja ka mõisakooli õpetajad said vaktsineeritud need, kes vähegi seda soovisid ja endale lubasid. Et lasteaedade osas
Minu teada nimekiri on esitatud ja osa on ka vaktsineeritud, aga mul puudub täpne ülevaade. Ma ei tea, Meri, kui sa oled siin kuuldel, äkki sa oskad täpsemalt öelda. Lasteaedade vaktsineerimine ka peaks olema nüüdseks juba lõppenud. Et see nii kui võimalus tekkis, nii hakati etappi viisi ennast vaktsineerima ja kõik soovijad on süsti saanud. No, tänu. Inna. Tere. Minu esimene küsimus on Peetrile, et kuna meie ootus ja lähteülesanne selle ameti juures on ka see, mis eeldab juhtimise alast ja planeeringute alast kompetentsi, et äkki sa räägid ühitalt ka sellest, et milline on sinu juhtimisealane. Me teame, et sa oled tubli elektrialane spetsialist, aga et kuidas juhtimisealase kompetentsi ja planeeringute alaga oled seotud? Juhtimisealast kõrgharidus on mul äri juhtimises ja administreerimises, et selles olen olnud üsna iseseisev õppija ja ütleme selle antud valla magistri taseme õpinguid jätkasin Tallinna Tehnika Ülikoolis ja olen juhtinud mitmeid projekte, objekte, kui ka neid ka tulemuslikult lõpule viinud. Ütleme, menetlust poole pealt üritan ennast nüüd siin järjepidevalt täiendada ja et selles menetlusprotsessi tähtaegadest üritame kinni pidada ja seni selle läinud nädala jooksul oleme kõik asjad tähtaegselt valmis saanud. Suur tänu! Kristiina. Ja tegelikult ei olnudki niivõrd küsimus kui üks kommentaar selle jutule, mis puudutab kriisikomissioni, et võibolla, ma ei tea, kas üldse selle laiemalt on teada, et selle teemaga tegelikult ju vallatasandil tegeledaks, et meil on iga teisipäev haridusjuhtide nõupidamine sellel teemal ja selle osaleb ka vallavanem ja seda veab haridusnõunik, kuna valla haridusasutused moodustuvad suure hulga nii-öelda valla töötatest ja ka laste osakaal, kes seal ju käib, on kõrge, et see teema on iga nädalaselt õhus ja sellega tegeledakse. Et jah, et see pole küll otseselt see kriisikomission, aga valla tasandil seal me neid asju ka nagu arutame ja lahendusi leiame. Lihtsalt tausta infoks juurde, tahtsin öelda. Suur tänu, ma näen, et Andrus soovib ka kriisikomissioni teemal öelda. Palun, Andrus. Jah, ma kommenteeriks selle juurde, et mina osalen ka selles maakonna kriisikomissionis ja võibolla siin natuke naab segadusse see rõhk maakonna kriisikomission. Tegelikult see on nelja valla kriisikomission ja igakord seal kriisikomissionis osaleb Rapla prefekt, päästameti kohalik juht, Rapla haigla juht ja arutatakse valdade probleeme sisuliselt ja ühtlasi saavad ka vallajuhid omavahel oma küsimusi seal selles mõttes arutada, et kuidas käitud ühtemoodi koolide lasteaedadega või ka sotsiaalasutustega, nii et tegemist on tegelikult sellise valdade kriisikomissioniga. Et kui siin ei võibolla mulje, et Uku käib seal kord kuus kuskil maakonna asju arutama, siis tegelikult arutatakse väga sisuliselt valdade asju. Ja kui valde eraldi selle teeks, siis kindlasti ei Rapla haigla juhtega prefekte jõuaks valla kaupa nende kriisikomissionide koosolekule, nii et tegemist on väga sisuliste debattidega. Aitäh! No, paistab, et tekitas segadust nüüd see teema, et ma ütlen seda, et meil on kriisikomisjon moodustatud, meil on olemas ka hädaolukorra lahendamise plaan, mida meil ei peaks olema, kuna meie rahvaarv ei ületa 10 000, aga me tegime selle siiski ära.
Ja ütleme, see valla kriisikomisjon no, koguneb no, no, ütleme sellistel juhtudel, kui on vaja, no, kui see kriis on ainult siin Kohila vallas ja on vaja seda lahendada selliselt, et ei ole seda võimalik nagu vallavalitsuse igapäeva tööga võimalik lahendada. Et no, minu jaoks võibolla niisugune ohukoht oli siin paar nädalat tagasi, kui katlamaja ei suutnud tagada sooja varustust, eriti seal tööstuse tänava majades 27-29, sest kuskilt jooksis trass tühjaks ja kraanid keerati kinni. Ja siis tekis see küsimus, et kas meil on vaja kriisikomisjon kokku kutsuda, et arutada, mida teha inimestega, kui katlame jätkuvalt ei suuda no, seda sooja varustust tagada. Aga nad suutsid selle olukorra lahendada ja see kütmine jätkus. No, et see võiks olla näide sellest, millal peaks kogunema Kohila kriisikomisjon. Tänu. Inna, teine küsimus. Kukule. Kuku, minu küsimus on see, et me oleme üldplaneeringuga jõudnud avalikustamise etappi. Et missugune on see tööplaan, kuidas me nüüd üldplaneeringut avalikustame ja elanike kaasame? See peaks nüüd minema, just nägin seda teadet, mis sille tegi siis Raplama sõnumitele, et see avalikustatakse kõigile, kes soovivad sellega tutvuda ja oma sõna sekka öelda ja seal on antud siis ka tärmin, mis ajaks need ettepanekud tuleb siis tagasi saata koostajatele. See oli vist 13. aprillist, kui ma nüüd õigesti mäletan. Inna ei kuule. Vabandust, minu küsimus selles seisab, et niisugune keeruline aeg praegu, kus niisugust avalikustamist, kus lähed kaardi juurde ja vaatad ja mõtled ja räägid kaasa või tullakse selle kaardiga kuskile piirkondadesse, et aeg on keeruline, et kuidas seda teha nii, et võimalikult paljud saavad kaasa rääkida. Ja selles mõttes on raske aeg jah, et me ei saa minna füüsiliselt kohale nendesse suurematesse piirkondadesse, et aga põhimõtteliselt kõike on võimalik teha ka, noh, ütleme, võibolla natukene toimub see siis sordiini all, aga on võimalik siis ka, ütleme, elektroonilise vahendeid kasutades teha. Jaanus, palun. Jaanus. Ja, nüüd läks vahepeal vist ära hääl. Aga küsimus, kas valama teada, kas kõige arstid vaktsineerivad ja kui, siis kuidas neil läheb? Vabandust, ei saanud aru. Väga viletsalt oli kuulda. Proovi uuesti küsida. Hästi hakib. Küsin uuesti. Et kohe, et kas vallavanemal on teada, kas kõik Kohila perearstid vaktsineerivad tänaseks päevaks juba ja kui jah, siis kuidas neil vaktsineerimine edeneb? Kõik vaktsineerivad, no, nagu ka meediast on kuulda, siis siin on teatud niisugune, ma ei tea, kas ebavõrdne kohtlemine on õige väljend, aga mõned perearstid on saanud rohkem vaktsiini, mõned vähem, sest seda, ja vist ju põhimõte oli see, et seda jaotati kõikidele võrdselt, mitte aluseks võttes elanike arvu või sihtgrupi suurust, et aga no, ma sain aru, et nüüd uue jaotamispõhimõtte kohaselt siis Terviseamet arvestab ka neid näitajaid, kui palju on siis, noh, ütleme sihtgruppi näiteks 80 pluss elanike vaktsineeritud, seda infot mul ei ole, et perearstid pole mulle seda andnud, kui on vaja, siis ma saan seda nüüd muidugi küsida. Aitäh. No ma tõlgendan Inna küsimust Inna teise küsimusena vallavanemale. No kui kaks tohib küsida, siis tuleb see ära kasutada, et aitäh. Et minu küsimus on see, et oleme hariduskomisjonis arutanud ja veidi kuulnud ka lastevanematelt seda, et täna oleme rääkinud, noh, lihtsalt retoorika küsimus, aga paljude jaoks ka põhimõtte küsimus, et oleme rääkinud toiduabist koolis, et tegelikult räägime ikkagi ju koolitoidust ja kas on plaanis nagu seda veel
neid üleskutseid teha selleks, et rohkem inimesi liituks, et praegu viimased teadmised hariduskomisjoni kaudu olid see, need, et on 300 inimest, kes seda kasutavad ja käisime seal välja ka plaane, et kuidas seda veel teavitada ja võib-olla ka mõnesse muusse keskusesse viia, et kas selle üle on vallavalitsusel olnud mingeid mõtteid. Nüüd see kooli toidu jagamine toimub ju kooli põhiselt, jaotab gümnaasium, oma õpilastele jaotab mõisakool. Ma küll ei tea, et sellega seonduvalt mingisuguseid probleeme oleks olnud, et kes oleks soovi avaldanud ja ei ole seda kätte saanud. Kui sellega on mingid probleeme, siis peab selle konkreetselt siis selle küsimusega tegelema. No, praegu üldise põhimõttena peaks see toimima. Kas ma võin kommenteerida ühes osas, et kui meil komisjonides on tekitanud küsimusi see, et koolist ei ole võimalik kätte saada, et lapsevanemad ei jõua, et selles osas kommenteeris täna hommikusel koosolekul koolidirektor Kirsti Solvak, et tegelikult on koolitoit võimalik kätte saada 9-7 õhtul. Ühesõnaga, et tegelikult terve päeva jooksul on võimalik see toit sealt kätte saada, et kellel vähegi võimalus on tulla, et need saavad kätte. Ja kogu info on tegelikult kooli kodulehel olemas, et kõik vanemaid on teavitatud vanematele saadetavate e-kirjade kaudu ja info on kodulehel leitav, et tegelikult kõik, kes vajaksid, peaksid selle info olema saanud kätte ja kui ei ole meeles, siis kõik üksikasjad on kodulehelt leitavad. Lihtsalt minu poole pöördutud sellega, et kuna see viimane teavitus läks 3 nädalat tagasi ja oli toiduabi ankeet, et lihtsalt see, et praeguseks tuleb pöörduda söökla juhataja poole selleks, et saada, et võib-olla me saame teha nagu mingeid selliseid üleskutseid veel, et uuesti inimesed saaksid selle ankeedi koolitoiduga liitumiseks, et 3 nädala tagune info võib-olla on mõnel jäänud kuskile postkasti, et eesmärk ainult see, et võimalikult paljud seda saaksid kasutada. Ja ma näen, et Anu on tippinud küsimuse juba siia, aga Anu, sa võid selle vabalt ise küsida. Ja tervist, et küsiksin, et kuidas on mõeldud arengukava osas tegevused, et siin oli juttu, et ta läheb võib-olla põhjalikumale uuendumisele, aga et kas seda on arutatud? Jah, tähendab, vabandust. Mõte on see, et seda ei ole mõtet ilmselt praegu seda põhjaliku uuendamist teha, et seda mõtet võtta ette võtta siis, kui on uus volikogu koosseis, kelle on kindlasti uued mõtted ja uued plaanid, kuidas elu peaks Kohilas paremaks minema. Aga nüüd teine küsimus on see, et mida me peame igal aastal uuendama, et selles osas, et võib-olla me peame sellel aastal tegema seda natukene varem, et kuna meie niisugune kandev jõud arendusnõunik aasta teisel poolel on hästi vähese koormusega tööl ja siis oleks mõistlikum, kui me teeksime selle ära enne sügise saabumist, aga seda peame veel täpsustama ja siis vaatame, kuidas see graafik võiks olla, sest seda peab olema 2 lugemist, et kas me siis teeme selle siis näiteks 1. juunis ja 2. augustis, et see on nüüd vaja veel läbi arutada. Suur tänu. Ma näen, et rohkem küsimusi siin ei ole praegu. Suur tänu, vallavanem. Aitäh. Ja liigume selle informatsioonipunkti juurest edasi. Päevakorra 2. punkti juurde vallavara võõrandamine. Ettekandja maanõunik Varje Kajaste, palun. Tere, austatud volikogu. Minu eelnõu puudutab siis vallavara, milleks on Loone külas asuv Künka teel 1 katastriüksus. Ma üritasin seda teile ka ekraanile kuvada, kas see on näha? On ikka. Punase täpikesega on siis Künka tee tähistatud.
ka teel üks katastriüksus on antud vallale pindalaga, ligikaudse pindalaga 1,2 hektarit tasuta siis künka tee teenindamiseks vajalikuks maaks. Ja nüüd on siis maamet teinud Kohila valda kirja ja teavitanud kinnisasja avalikes huvides riigile omandamise menetluse läbiviimisest ja teinud ettepaneku kinnisasjast tehtava äralõike ligikaudse pindalaga 0,13 hektarit ja uue lähiaadressiga Tallinna Rapla raudtee 1283 tasuta võõrandamiseks riigile, sest see on vajalik avaliku raudteetaristu ja selle teenindusrajatiste ehitamiseks. Lisatud kirjale oli ka juurde siis krundijaotuskava, kus siin on siis tähistatud punasega see osa, mida siis soovitakse riigile võõrandada. Künka tee selle projekti raames siis planeeritakse ringi, kohalik teedevõrk tuleb siis selles kohas eri tasandilisena ja viadukt tuleb sellest praegu olemas olevast künka teest alla poole, ütleme Rapla poole ja praktiliselt on nii, et selle teeosa me saame tagasi ainult et uues asukohas. Ja ettepanek on siis nõustuda volikogul ja võõrandada künka tee kinnisasjas tehtav äralõige ligikaudse suurusega 0,13 hektarit riigile tasuta, kuna ka Kohila vald on saanud nimetatud kinnisasja omanikuks maareformi käigus maa tasuta munitsipaalomandisse andmise teel. Ja siis vallavalitsusel tuleks pärast otsust siis sõlmida vallavara osas võõrandamise leping ja kinnisasja omandamisega seotud toimingut teostab ja kulud kannab riik. Minu poolt kõik. Suur tänu, Marje. Siin on kaasettekandja maakomisjoni esimees Andrus Saare. Palun, Andrus. Ja lugupeetud volikogu liikmed. Maakomisjon arutas kinnistu jagamist ja vallavara tasuta võõrandamist 22. märtsil oma maakomisjoni koosolekul. Ja nii nagu nüüd volikogus tegi ka komisjonis ettekande maanuunik Varje Kajaste. Varje rääkis praegu põhjalikult sisu ära, et ma seda kordama ei hakka. Vast nii palju, et selle Rail Balticaga maakorralduslike toiminguid oleme ennemgi volikogus arutanud ja ilmselt tuleb ka tulevikus arutada. Siin mingit olulist, sisulist või mingit uut infot meil ei ole. See on teada, vast võiks öelda isegi trafaretsed otsused. Ja maakomisjon kuulas maanõuniku ära, aga maakomisjoni liikmetel ei olnud ei küsimusega ettepanekuid, vaid pigem tuleks ära vormistada. Ja kõik komisjoni liikmed olid poolt ja palun seda eelnõud toetada. Aitäh! Suur tänu on, Andrus! Ja teine kaasettekandja on eelarvekomisjoni esimees Allar Haljasorg. Palun. 23. märtsil kogunes siis eelarvekomisjon e-koosoleku raames ja kui me vaatasime seda rahanduslikus aspektis, siis komisjon nägi, et see ettepanek on mõistlik. Seda enam, et need objektid on tegelikult juba üsna ammu ette teada, et mis siis seondub Rail Balticu raudtee trassi ja nende kaasnevate objektide rajamisega. Ja sealt rahalises mõttes me nägime, et see on mõistlik, et vald peab olema siin konstruktiivne ja kiire partner, et minna tegevustega edasi. Oluline on muidugi jälgida, et kõik projektist tulenevad nõuded korrektselt täidetakse. Tekis niisugune pigem tehniline küsimus, et siin moodustatakse ka niisugune pigem üsna suureva terav nurgaga kinnistu, et vahel on arvamus, et selle hea tava, et sellised kinnistuid moodustatakse
ja see ei olnud küll nagu segava asjaolu, aga palusime, et volikogu istungiks võiks saada selle kohta täpsema info ja tulevikus, kui on ka sarnased objektid, et siis võiks need teemad juba eos läbi rääkida. Aga mis puudutab võõrandamise osas, siis eelarve komisjon oli toetaval seisukohal. Aitäh. Suur tänu. Arne soovib sõna võtta. Palun, Arne. Ja tere õhtust kõigile. Mina olingi see inimene, kes vaatas eelarve komisjonis seda krundijaotuse kava ja mulle ei meeldinud sisetundena, et kui vaadata seda, et krunt tehakse mingi mulla künka serva järgi, siis nagu ei tundunud õige ja mul sisetunne. Ja siis ma hakkasin ka vaatama, et mis pull on, miks ta nii tehti. Ja tegelikult kui nüüd vaadata seda maameti kaardi pealt, siis on näha, et seal on tegelikult juba koostatud uusi neid krunte. Ma ekraani ei oska jagada, ma panen teile pildi, paar pilti, mis ma endale selguse jaoks tegin. Ehk siis maameti pildid võtta, kui ma need viskasin sinna omal autokäedi, siis ma ei tea, kas chatist saab seda pilti kuidagi sinna keskele. Need otsad tuleb ära täpsustada, et selle krundijaotus kava järgi nagu need vahepeal moodustatud krundiotsad ei lähe kokku. Et minu ettepanek ongi see, et ma olen nõus selle kõige asjaga, aga minu arust need vahepeal nüüd 26 vist veebruar oli moodustatud see künkade L2, et sellega arvestada, see ei ole nii-öelda paremaks muuta need, see ruumi kuju. Ja seal krundijaotuskava oli ka, et oli väike apsakas sees tänu sellele, et tekib L1 rautetükk ja L2, aga tegelikult L2, künkad L2 tükk on juba olemas. Nii et see peab tekima kolmas tükk on L7. Sellised tähelepanekud. Aitäh. Kas saite aru mu mõttest? Ma sain nii palju aru, et seal on mingisugune probleem selle katastri vormistamisega, aga kas see mõjutab meie otsust praegu? Ei õnneks, kuna täpselt ruutmeetreid meil otsuses kirjas ei ole, siis õnneks ta sellega nagu ei mõjutaks. See on tõenäoliselt rohkem niisugune tehniline küsimus, mis lahendatakse selle asja ehitamise käigus. Ja katastrite jagamise käigus siis naabrite piiridega arvestatakse naabrid juba olemasolevate asjadega. Ta tegelikult ruumi kuju ja pindale natuke muutub, on lihtsalt minu sõnum. Ma arvan, et see ei sega meil praegu otsustamast. Kas keegi soovib veel sõna võtta, küsida midagi? Ma küsin seda, et kas sa Arne ütled, et see sinu ettepanek kuidagi praegust otsust ei mõjuta? Ta vist seda juba ütles. Tähendab jah. Õnneks nii-öelda lihtsalt see on nagu see, et võiks olla kvaliteetsemalt nii-öelda need eelnõu ette valmistatud olla. Märkus on see, et kui on see selle et selles meie omas ei olnud ju juba olemas olevaid katastripiire sinna peale kantud, et kui oleks sellel joonisel need katastripiirid ka, siis ta oleks joonistunud välja parem kuju, aga ühesõnaga jah, ei sega otsustamist, aga lihtsalt selline natuke tehniline või oleks võinud täpsem olla see joonis. Ma täpsustanuksin seda, et meile saadeti raudte põhiprojekti krundijaotuskava ja selle me sooviksime nagu lisana
siia juurde panna, et siis sel juhul võibolla mõjutab seda otsust, sest siin on ta sellise teravate otsustega nii-öelda. Ja Maamet seletas seda just sellega, et ta läheb selle viadukti ülejäänud, läheb selle viadukti muldkeha piiriga. Aga kui zoomid sinna vasakut serva vaata, siis tegelikult see nii-öelda joonistatud on ju läbi selle teenindustreppi see nii-öelda zoomi nii sisse kui saad, siis kui vaadata seda kuju, mis on meil praegu aluseks on ja millise, et me tahame, et selline tuleb. Et seal on vaata see must on see nii-öelda see teenindustrepp ja seal all on platform, et kuidas see, et see ei jää väga, et selles mõttes ta tegelikult niimoodi ei peaks ju olema. Ta oleks normaalne, oleks see krunt selle juurdepääsu tee ja muld keha vahel, nende kahe vahel, kui oleks joon, siis oleks ju loogiline, mitte sinna vastu mulla valli, mis pinnase erosioonuga muutub natukene ja läheb juba vale krundi peale. Aga no põhimõte on ikkagi selles, et me selle tüki siit anname ära ja no, ütleme pärast hiljem ja saame siis selle veadukti all tagasi ta omandisse. No lihtsalt korrektsem oleks, kui sellel joonisel oleks juba see olemasolev künka DL2 ka peal, mis nagu määraks selle nii-öelda punase kuju on ja panni. Vaata, kas sa saad selle minu selle, kui sealt chatis see pilt võtta välja, siis võibolla saab siia suurelt ette, siis äkki saab see minu mõttest paremini aru. Kui kiire on selle otsusega? Tegelikult on sellega nii, et kuna see ühesõnaga see kuu aega, mis on meile otsustamiseks antud, on läbi, kui ta jäi eelmisest volikogust nii-öelda napilt, volikogistungilt napilt välja ja nüüd on juba mu amet küsinud meil korral, et millal otsus tuleb, et nemad saaks asjaga edasi minna siis selle maa jagamise ja ka võõrandamise toimingutega. Heiki palub sõna. Palun Heiki. Ja aitäh, tere pärastavad ka minu poolt, et tegelikult mulle tundub praegust selle Rail Balticu teemadega on siin maadega küsimustega, ütleme, et detailidega on ka teistes kohtas probleeme, aga mulle tundub, et selle eelnõu osas me täna ju anname nõusoleku eelkõige selle riigi maa või tähendab riigile selle oma niimoodi munitsipaalmaa andmise õiguse ja noh, mulle ka isiklikult tundub, et me selles mõttes peame tööd tegema lõplikult nende piiride osas, aga see ei takistaks ju meil selle tänase otsuse vastuvõtmist, sest see, kuidas noh, tulevikus need maad jooksma hakkavad, veel kahjuks selgub alles ja ma ei oleks üldse, ei imestaks, kui kuskilt meil tuleb veel midagi muutma hakata, sest Eesti praktika on olnud juba see, et nii mõndagi kohta on Rail Balticus viilutatud ja juurde võetud seda maad. Noh, tõsi küll ilmselt mitte väga palju. Minu viimane kohtumine nendega eelmisel nädalal oli see, kus nad ütlevad, et see võib veel pluss miinus 5 meetrit muutuda siiapoole, sinnapoole. Nad arvavad, et ei muutu, aga ta teoreetiliselt võib muutuda. Nii et teeme selle otsus ära ja loomulikult oleks mõistlik, et me pärast siis, kui nüüd on uue maa jaotuse tegemine, et need piirid oleks normaalsed ja see piir peaks muidugi jooksma pigem pikki mitte seal nüüd muldvalli serva peal, vaid ikkagi tasapinnal, nii et selles osas siis saab hiljem maakorralduslikud tööd teha. Aitäh!
Aller korra veel täpsustab, et kui me saame otsus teha, siis ma arvan, võiks kas või selle nagu alamärkuse panna juurde, et need samad kommentaarid, mis me oleme öelnud ja nagu ka ma viitasin, et ka tulevikus neid objekte Koolide vallas on teisigi, et tegelikult siin ongi näha, et tehnilist kiirustamist ja tulebki läbi rohkem mõelda ja nii nagu kui viide on, kui on viis meetrit vaja mingit kinnistuserva laiemaks teha, siin tuleb veel mõned kümned ruutmeetrit lisaks, sest see ei ole ka kriitilise tähtsusega koht Koolide valla jaoks ja see meil pudelikaareks ei jääks. Probleem on hoopis pigem see, kui me peame kogunema mitmel korral tegema otsuseid ümber ja ka riigi tasemel tuleb teha ja neid kandeid mitu korda, et pigem ongi, et nõuda kvaliteetsemat sisendit ja reageerida koheselt ja võibolla praegu ongi mõistlik, et anda see heakski tasuta võõrandamiseks, aga juhtida tähelepanu, et edaspidi sisend dokumentid joonised peavad olema paremad läbimõeldud ja tuleviku vaatavad. Aitäh. Suur tänu. Minu küsimus on ainult nüüd selles, et siin on otsuse eelnõu meil ees, siin on väga täpselt katastri tunnused ja ruutmeetrid kirja pandud, et kas me peame siin midagi ringi tegema, umbäärasemaks tegema või lepime praegu sellega, et need on niimoodi ja siis vastavalt sellele, kuidas see tegelik olukord kujuneb, siis hiljem kas või sõnastame asjad ringi. Kui tohib, siis Eiki veel korra. Tähendab, no paraku on see halb Rail Balticu praktika. Ma ütlen, et see ei ole mitte ainult Koolide vallas, vaid see on ka teistel pool, et võib juhtuda, et me peame tulema mõne otsuse juurde tagasi ja siis täpsustama. Aga no me ei tea seda täna ette. Et selles mõttes minu ettepanek on, et võtame selle otsuse vastu. Ja kui tekib selline vajadus, et eks me siis peame tulema, loomulikult ma olen Allarik ka nõus, on põhjust olla suhteliselt kriitiline kogu selle protsessi korraldamise osas, aga ma ei näe ka praegust hetkel siin nagu teist lahendust. Okay. Ma tahaksin ka öelda, et ärme praegu hakkasin ruutmeetreid muutma, aga ega kuidagi ummäärasemaks tegema, et Kui tuleb muuta, siis sisend tuleb RB ja maa ameti poolt ja praegult me ei oska seda kuidagi umbärasemaks teha ja ma arvan, me ei tohikski teha. Et ja juhul, kui on vaja muuta, siis peab RB ja maa amet ka enda tegemistel otsa vaatama, et kuidas need asjad ikkagi niimoodi saavad olla. Aga ütleme, et tõesti olles ka Eikiga eemedal ühel koosolekul, siis see on siin veel lihtsam lugu, et see, mis puudutab eraisikuid, on palju keerulisem ja raskem lugu, nii et aga antud juhul ma arvan, et võiks selle eelnõu vastu võtta. Ei, aga sellisel juhul ma panen selle otsuse hääletamisele, aga ma loen selle siiski ette. Koolide vallavolikogu otsustab nõustada Koolide valla omandis oleva Rapla maakonnas Koolide vallas Loone külas asuva kinnistusraamatu registriosa 535-0550 koosseisu kuuluva künka tee L1 katastriüksuse jagamisega vastavalt Rail Baltic raudtee põhiprojekti krundi jaotuskavale. Lisa 1. Võõrandada künka tee L1 katastriüksuse jagamisel tekkiv Tallinna-Rapla raudtee 1283 kinnisasi tasuta Eesti Vabariigile. Vallavalitsuse sõlmida vallavara osa võõrandamise leping ja kinnisasja omandamisega seotud toimingud teostab ja kulud kannab riik. Ja panen siis selle hääletusele. Üks hetk nüüd läheb natukene aega.
No nii, nüüd ta tuli. Suur tänu, vajalik häälte hulk on juba koos, me saame edasi minna, hääletame lõpeb paari minuti pärast. Järgmine päevakorra punkt on Kohila valla volikogu 29. oktoobri 2019 määruse number 15, koolieelse lasteasutuse kohatasu ja toiduraha maksmine kord muutmine. Ettekandja haridusnõunik Meeri Handi, palun Meeri. Aitäh! Ma püüan nüüd jagada teiega ekraani. Kas ilmus teile ette? Praegu veel mitte. Nii. Mitte mun näitab, et jagab. Must ekraan on praegu. Nii, ma see võib natukene aega võtta. Midagi nagu hakkas liikuma, ei see läks tagasi. Okei, oot üks hetk, ma proovin siis veel korra. Ikka ei ole. Sest ma ise ka ei näe, et ekraanil oleks. Kui sa jagad, siis Meeri klõpsa selle faili peal ka veel korra pärast seda jagamist, mida sa tahad jagada. Okei, ma proovin kolmas kord siis. Nii. No ei õnnestu. Mõtlen, mida ma veel tehan. Äkki Arul on... Meeri, ma proovin ise. Proovi, jah. Mul õnnestub. Oota, ma stoppin enda oma ära, et siis äkki ei segada. Ja antke märku, kas on näha. On küll näha, jah. Olemas. Ja, näe. Nii, ma siis räägin natukene tutvustan tausta ja siis põhjendused. Et siis alates 11. märtsist on ja esialgu tegelikult nüüd pikendati 25. märtsini juba. Et kehtivad vabariigis siis rangemad piirangud, et koronaviirus haiguse COVID-19 levikuga seoses, et meil on koolid suletud. Alates esimesest kooliastmest kuni gümnaasiumi lõpuni ka ülikoolid ja kutsekoolid ja teised koolid. Ja meil võivad koolis käia hariduslike erivajadustega tuge vajavad õpilased. Ja nii on ka meil Kohila koolides, nii mõisakoolis kui gümnaasiumis hetkel korraldatud nii, et erivajadusega lapsed, ehk väikeklasside lapsed saavad käia koolis koha peal. Teised on kõik distantsõppel. Lasteaedade osas on siis haridusministeeriumi soovitus, et vältimatu vajadus, et lapsi mitte tuua lasteaeda. Ja kohalikele omavalitsustele on antud soovitus vabastada lapsevanemad, kes lasteaeda ei too kohatasu maksmisest. Nüüd hetkel on nii, et Kohila valla kõik neli lasteaeda töötavad. Enne 11. märtsit, see oli siis neljapäev, kehtima hakanud piiranguid, selgitasid lasteaiad välja lapsevanemate seas küsitlusega, et kui paljud lapsed vajavad lasteaia kohta. Ja mõjuva põhjusena võib olla mis tahes pereseisukohast mõjuv põhjus. Me ei täpsustanud seda. Näiteks on lapsevanemal vaja lisaks oma kodukontorist tehtavale tööle pühendada ka distantsõppel olevate või kodus olevate laste toetamisele. Lapsevanemal näiteks ei ole võimalik pisikese mudilase kõrvalt vajalikul määral tööle pühenduda, sest lapsed pisikesed vajavad rohkem tähelepanu kui koolilapsed. Ja lapsevanemal ei pruugi olla ka võimalus olla kodus kontoris, et ta peabki käima koha peal. Ja muud sarnased põhjused. Ja küsitluse selgus siis, et orienteeruvalt 25% peredes soovivad tuua lapse lasteaeda. Lapsevanemad samas ootasid vallapoolt infot kohatasu vabastuse kohta. Ja vallavalitsus arutas teemat neljapäeval 11. märtsil siis erakorralisel istungil.
Eelmisel kevadel määrusesse koolieelse lasteasutuse kohatasu ja toiduraha maksmise kord sisse viidud muudatus või lisa, et vallavalitsusel on siis võimalus eri olukorra korral teha muudatusi selle kohatasu maksmise osas, siis selle piiranguga me praegu hetkel enam või selle volitusega me praegu hetkel toime enam ei tule, sest vahepeal on riigis kehtestatud igasugu seaduse muudatusi, mis võimaldavad riigis piiranguid kehtestada ka ilma eri olukorda välja kuulutamata. Ja seetõttu siis me otsustasime pöörduda teie vallavolikogu poole, et taotleda volitust kohatasu vabastuse kehtestamiseks kaalukate asjaolude olemasolul. Et, ja lapsevanematele seejärel anti eelinfona valla infokanalite ja lasteaedade kaudu edasi, et volikogult taotletakse võimalust kohatasust vabastuse kehtestamiseks piirangute ajaks ja samuti teavitati, et kohatasust vabastuse arvestust hakatakse pidama alates esmaspäevast ehk 15. märtsist. See andis peredele võimaluse veel läbi mõelda ja kaaluda võimalusi ja vajadusi. Ja antud sõnumi mõju on väljendunud selles, et võrreldes esialgse prognoosiga, et ainult et 25% peredest vajab kohta, on tegelik seis hetkel selline, et vaid ligikaudu 15% peredest kasutab lasteaia kohta. Ja kohatasu vabastus toetab piirangute kehtestamise eesmärki, mis on kontaktide viimine võimalikult väikeseks, et vähendada riski haiguse levimiseks suure hulga elanike sekka. Ja no, näiteks võib tuua, et nakkuse levikuga vaid ühes lasteaia rühmas on võimalik viia viirus edasi maksimaalselt kuni 22 peresekka ja siis lisaks veel töötajad, mis omakorda võimendub edasi peresiseste nakatumistega. Et see on nagu kõige olulisem eesmärk, et me vähendame kontakte, toetades laste jäämist koju, sellega, et me vabastame lapsevanemad kohatasust. Erinevalt siis 2020. aastal selle nakkuspuhangust on hetkel nakkusest ohustatud ka 12-aastased lapsed ja lasteaia lapsed, kes nakatuvad kergesti, levitavad viirust ning kelle seas on ka haiguse rasket põdemist ette tulnud. Nüüd volituste andmine vallavalitsusele tagab paindliku reageerimise kohatasust vabastuse reguleerimiseks vastavalt riigis kehtestatud piirangutele. Meil on nii, et volikogu istungid toimuvad vaid kord kuus, kuid vanemad ootavad infot väga kiiresti ja kohe piirangute alguses. Juhul kui piiranguid etapiviisi pikendatakse, nüüd esimene pikendus on juba tulnud enne volikogu, aga neid võib tulla veel, siis tuleks korduvalt tulla volikogult kuu lõpus siis vabastust küsima. Et paljudel valdadel ja linnadel ongi see volitus antud valla ja linna valitsusele. Seetõttu on ka näiteks Tallinn ja Tartu tegid oma otsused väga kiiresti. Nüüd, mida me näeme kaaluka asjaoluna, et enne kõike me näeme näiteks Vabariigi valitsuse poolt kehtestatud piiranguid ja siis kõiki lasteaedu või siis tervet lasteaeda puudutavat vajadust. Volitus puudutab ainult kohatasust vabastamist ja see ei mõjuta teisi selle määruse punkte, nagu näiteks kohatasu kehtestamine või soodustuste kehtestamine. Nüüd see eelnõu on läbinud kaks komissioni, seda on arutatud hariduskomissionis ja arutatud ka eelarvekomissionis ja siis komissionidest üles kerkinud küsimustest oli ka üks see, et kas on ohtu, et seda volitust nüüd kuritarvitatakse. Et siis sellele vastusena oleme kinnitanud, et see oht on praktiliselt olematu, sest vallavalitsuse tegevus on vägagi avalik ja vallavalitsus on volikogu ees aruande kohustuslik. See tähendab seda, et teie saate alati küsida selgitusi, te saate ja teil on alati võimalus see volitus tagasi võtta. Ja selle vabastuse
mis nüüd, kui volikogu annab volituse vallavalitsusele, siis selle vabastuse osas tehnilistest poole pealt rääkida, siis see vabastus antakse aprillikuu arvel. Ja edasi siis juba, kui see periood pikeneb, siis et see piir oleks siis 15. maist 11. aprillini, mis on tegelikult täis kuu nädalat ja sellisel juhul on meil võimalik teha seda tagasi arvestus, et järgnevas kuus rakendada. Ja see ja kui sellest orienteeruvast mõjust eelarvele ja kohades laekumisele rääkida, siis väga ligikaudne prognoos on, et võiks arvata, et kuskil 13 000 eurot ühes kuus jääb vallavalitsuse arvele laekumata selle muudutusega seoses. Et see oleks esialgu kõik. Suur tänu, Eri. Kaasettekandja on hariduskomisjoni esimees Edit Maasik. Palun, Edit. Hea volikogu, hariduskomisjon arutas seda teemat 22. märtsi koosolekul ja meie seisukoht on, et toetada vallavalitsuse esitatud eelnõu ja seda just sellepärast, et sellistes keerulistes oludes, nii nagu Meeri rõhutas, tuleb otsused teha kiiresti ja me ei saa oma inimesi jätta ootama. Ja no, anda niisugusi võib-olla tuleb, võib-olla ei tule kuvandeid, et pigem las olla see otsus ja selle otsuse teebki vallavalitsus ja volikogu lihtsalt annabki vallavalitsusele selle volituse ja no, me ju usaldame oma vallavalitsust. Et meie komisjonis tõesti kerkis ka üles see küsimus, millest Meeri rääkis. Aga ma arvan, et see ei päde mitte. Ja no, erilised olukorrad kahtlemata nõuavad erilisi lähenemisi ja me tõepoolest oleme väga seda meelt, et see otsus, see eelnõu saaks otsuseks. Aitäh! Suur tänu! Ja eelarvekomisjoni esimees Allar Alesorg, palun! Samamoodi 23. märtsil käsitles siis teemat ka eelarve komisjon ja olen nõus eelpool öeldud, et oluline on reageerida kiiresti, täpselt ja konkreetselt ja samuti kommunikeerida otsused kiiresti siis asjasse puutuvatesse perekondadele, et sellest lähtuvalt eelarve komisjon nägi ka samamoodi, et kui on väga selged kaalukad põhjendatud põhjused, siis vallavalitsusele see õigus oleks mõistlik delegeerida. Toodi välja ka see teema, et vallavalitsus on aruandluskohuslane volikogu ees ja nad peavad alati põhjendama, miks nad mingid otsuseid tegid, aga arvestades neid väikeseid riske ja samamoodi on vallavalitsus ka kohustuse eelarve täitmise osas, et ka siin me anname teatud õiguse siis valla valitsusele ja siin sellega kaasneb ka eelarvele negatiivne mõju. Aga kui me vaatame seda potentsiaalset positiivset mõju või siis me suudame ära hoida suuremat kahju, siis see kõik täna tegelikult kaalub seda ülesse. Ja võib-olla ongi see praktika ka see näha, et täna me ju näeme, et kerge langustrend ka Kohila vallas on olemas ja kui vallavanem tõi ka välja, et kõige suurem nakatumise määr praegu on 43% peredes, siis noh, mina ütlen, et alati tuleb aru saada, kus see statistiline nihe toimub, et sisuline on ju see, et ega kodus toimub selle nakatumise edasi kandmine, aga see viirus tuuakse sisse ka siis töökohtadelt, kui näiteks kool avatud või lasteaed, siis on need kohad ja mida rohkem me saame kas lühiajaliselt sulgeda,
neid allasutusi, siis seda kiiremini tõenäoliselt me saame ka võidu selle pandeemia üle. Ja nii nagu viitasin, et need väikesed riskid kaaluvad selle üle, et on mõistlik see otsustusõigus siis vallavalitsusele delegeerida. Ja siis eelarve komisjon seda toetas lihtsalt, et mida ma tahan veel välja tuua, et eelarve komisjon käsis seda ka palju laiemalt, need teemad siin väga palju, aga siis me jõudsimegi aru saamisele, et need teemad on nii mitmetahulised, mitmekihilised, et see tõttu ongi tähtsad, et toimivad ka näiteks haridus töötajate juhtide, on nad iganädalased või ka vajadusel igapäevased koosolekud, kus siis saabki teha neid kriitilisi otsuseid. Aitäh! Suur tänu! Jaanus, soovid küsida? Ma annaks järjekorras Ingridile ennem sõna, kui ma küsin. Kui sobib? No. Ingrid, sõnavõtt. Ja, aitäh. Aitäh ettekande esitajatel ja komissioni esimestel, et olen nõus sellega, et olukorda võiks, tuleks, peaks operatiivsemalt lahendama. Hetkel on 20 päeva on möödas sellest, kui riik tegelikult andis välja juhised ja me oleme täna oleme siin volikogus arutamas seda eelnõud. Et selle aja jooksul oleks võinud saada kokku kutsuda ka, ma arvan, erakorralise volikogu ja sellistes olukordades ma arvan, et kõik volikogu liikmed leiaksid selle aja, et ka erakorraliselt kohtuda, et kiirendada seda protsessi. Et ma ei nõustu sellega, et selliste olukordade, kus me oleme kriisi äärel, et me ootame kuu lõpuni, kuni toimub ametlik siis volikogu istung, ja tegelikult jookseb päris palju seda aega juba tegelikult tühja. Et ma olen ka nagu selles mõttes, et nõus sellega, et võib-olla tõesti hetkel olukord on stabiliseerunud ja kindlasti nagu see meede, et lapsevanemad ei vii oma lapsi lasteaeda, on kindlasti aidanud sellele kaasa. Et, ja võib-olla oleks ka neid lasteaia ütleme siis koha kasutajaid võib-olla isegi natukene vähem, kui nad teaksid seda, et kui ei pea maksma ka selle eest, kui ta toob ühe, kolm, viis päeva, kuus lapse lastaeda, et võib olla need lapsevanemad ka, kes tegelikult vajavad eesliinil töötades just seda võimalust lasteaeda viia sellepärast, et tehakse ületunde ei ole võimalik kusagilt mingisugust teiste lahendust leida. Võib olla need lapsevanemad, kes vajavad kaks päeva nädalas normaalselt kodukontoris tööd teha, et peast mitte täiesti õigemini läbi põleda, et selles mõttes, et ja ei saa ka tegelikult olla pahane nende vastu, kes ongi sellises olukorras nii nagu on, et vaimne tervis on praegu väga oluline, nii nagu ma saan aru ka maakondlikul kriisikomissionil toodi see asi välja, et vaimne tervis on praegu selline, mida peaksid vallad siis, millega peaksid tegelema ja leidma võimalusi siis seda asja toetada. Et see tõttu hetkel mulle tundub, et kas on üks või neli päeva, viis päeva lapsevanem peab viima lapse lastaeda ja kohatasu nõudmine selle eest kuu tasu selle eest on minu arust on ebaõiglane nende inimeste suhtes. Et kui meil nagu selles mõttes, et jääb see tasu jääb saamata, siis mis on see number, millest siis vald jääb niinimetud ilma, kui anda vabastus kõigile, rõhuda inimeste vastutustundlikusele ja ma ei usu, et see number läheb nüüd plahvatuslikult suureks, kui kõik saaksid teada, et nad võivad tasuta viia lapse lasteaeda. Et ma ei usu, et meie inimeste seas on selliseid tohutuid pahatahtlike inimesi, et ma lihtsalt ei usu seda. Et seetõttu see, et me anname teatud mõjuvatel põhjustel teatud vabastused, siis tegelikult on see hetk, kus kohas me tegelikult võiksime tulla vastu
kõigil oma valla lastevanematele, et kellel on rahaline olukord väga keeruline, kuid peab nagu selles mõttes, et jätkama mingisugust, jätkama tööd ja see on tegelikult on tema jaoks nagu väga suur abi selles osas, et ta ei pea lasta ja koha tasu maksma sellises keerulises olukorras. See ka ettepanek täielikult vabastada kõik lapsevanemad 30. aprillini on minu arust põhjendatud. Ja kui on see põhjus, et operatiivselt lahendada asja, siis ma olen nõus, et vallavalitsus tõesti on suuteline kiiremini mobiliseerima ja kiiremini otsima lahendusi, aga hetkel oleme me täna kõik siin volikogus koos juba ja tegelikult sai alternatiivne eelnõu esitatud, et teha otsus ära, kui me oleme nõus kõik sellega, et vabastada lapse vanemad laste ja kohatasust, siis teha see otsus ära tänase kuupäevaga, mitte lükata seda edasi veel 6. aprillini, kui valla valitsus hakkab tegema seda otsust. Seega mina kutsun üles kaaluma ja mõtlema, et kas meil on vajadus praegu operatiivsuse mõiste all delegeerida otsustamist hetkel praegu või võtta siis vastu otsus teisiti lahendada ja operatiivselt lahendada, ehk siis otsustada täna kohe kõigi volikogu liikmete, kes on siia tulnud, et saavad hääletada seda. Aitäh. Suur tänu. Jaanus, küsimus. Aitäh. Ehk siis küsimus valla valitsusele või haridusnõunikule, mulle ei tea, kumbale see küsimus läheb. Kui nüüd volikogu annab täna nõusoleku valla valitsusele otsustada seda vabastust, siis millal koguneb valla valitsus selle otsuse tegemiseks? Ma võin vastata, kui vaja. Et selles mõttes, et valla valitsus võib kokku tulla juba homme näiteks seda asja otsustada, kui see on operatiivsuse mõttes vajalik. No küsimus on... Selles mõttes valla valitsus saabki tegutseda operatiivselt, et nad võivad otsustada istungi kohe kokku kutsuda. Volikogul on ju see põhimõte, et enne peavad eelnud käima seal komisjonides läbi, seal on oma teatavad menetlemise ajad ja see kõik võtab aega. Valla valitsuse operatiivsus on, noh, ütleme, suht lühiajaliselt on võimalik kõike korraga. Täpsustav küsimus, kui tõib. Jaa. Et kui te eelnõu esitasite, siis te ju peaksite olema valmis ka selleks, et kui see otsus täna vastu võetakse, siis te selle otsuse homme teete. Praegu vastusest kumas läbi, et ei ole veel otsustanud, millal te hakkate seda arutama. No, me ei, jah, vabandust, jah, ega me ei saa tormata sündmustest ette, et me peame kõigepealt ära ootama volikogu otsuse see vallavalitsuse delegeerida ja selle otsuse põhjalt saame edasi minna. Ma vastan nii palju, et kui me vallavalitsuses seda arutasime, siis põhimõtteliselt meil käiski läbi sellinest nii-öelda mõte, et kui volikogu annab volituse, siis järgmisel päeval on meil valla valitsus ja põhimõtteliselt vajalikud materjalid on mustandi kujul olemas, et see on, ütleme nii, tunni töö ja meil on see otsuse eelnõu olemas. Et me oleme operatiivselt valmis sellega edasi minema. Aitäh. Tänu. Heiki juhtis tähelepanu, et ennem küsimused siis sõnavõtt. Kas sul on küsimus, Heiki? Heikil ei ole küsimus, aga lihtsalt, et protseduur on selline, et enne küsime ja siis võtame sõna ja avaldame arvamust eelnõu kohta. Üldiselt on niimoodi, jah. Inna, palun küsimus. Aitäh. Mina küsin nagu seda, et meil... Tutusin mõlema komissioni protokollidega ja me oleme rääkinud ühest kuni kahest päevast, mida
mida siis võidakse otsustada, et kui üks, kaks päeva ei ole käinud, et millest selline mõte või miks ei võiks olla näiteks üks kord nädalas võiks lapsevanem tuua, et sellisest otsusest nagu avalikust ei ole teavitatud ja millise otsusega selline otsus tuleb ja kas vallavalitsuse istungitel hakatakse seda otsustama või kuidas see protseduur võiks olla? See ühe kuni kahe päeva variant on tegelikult tuleneb kogemusest. Eelmisel aastal meil tekkis paar olukorda, kus lapsevanem oli toonud lapse lasteaeda või siis tekkis vajadus üks päev tuua. Aga see on tõesti ainult erand olukorras. See ei ole nii, et me ei saa kehtestada seda, et igal lapsevanem on nüüd üks-kaks päeva õigus tuua, sest sellisel juhul meil võib juhtuda, et meil on lasteaias korraga ikkagi praktiliselt lasteaia täis lapsi. Et me päevapõhiselt ei tee, et see on ainult erand olukord. Me oleme inimesed, me saame aru ja me tuleme vastu, aga seda me ei saa niimoodi välja kommunikeerida, et nüüd igal ühel on õigus tuua üks kuni viis päeva näiteks lasteaeda kedagi või lasteaeda hoida. Et sellisel juhul meil see meede lihtsalt ei toimi. Ma seda küsingi lisatäpsustuseks, et kuidas see otsustatakse või kes see on siis, kes selle ja mis hetkel otsustab enne arve esitamist valla valitsus või kes see otsustab, et need üks-kaks päeva ei lähe arvesse ja teise üks-kaks päeva lähevad? Päris niimoodi ikka ei ole, et ühel lähevad ja teisel ei lähe. Et see on ikkagi esmatasand on meil ikkagi lasteaia juhid, kellega toimub suhtlem, kes suhtlevad laste vanematega. Ja vahetavad infot ja vahetavad ka seda, selgitavad nii asjaolusi, miks meil praegu on nii, nagu meil on olukord ja miks püüavad nagu selgitada neid põhjuseid. Ja kui siis tuleb välja, et tõesti on vaja, siis lasteaia juhataja on see, kes võtab meiega enne kõike siis minuga ühendust ja me räägime läbi selle. Et protseduur olekski see, et lasteaias tuleb sisend ja vallavalitsus teeb otsuse. Ja see ongi nagu see protseduuri küsimus, et lasteaed otsustab selle, et kellel see vajadus oli. No see on ikkagi nii, et lasteaed suhteb lapsevanemaga ja selgitab asjaolud välja ja siis see on nende vaheline kokkuleppe ja siis see info tuleb meile valda. Et see ei saa olla niimoodi, et nüüd meil ongi igal ühel on õigus nõuda ühte kahte päeva. See ei ole õigus, see on ütleme hädavajaduse korral me võimaldame seda, et me saame aru probleemist ja me võimaldame lapse vanemale, et tõepoolest on ebaõiglane ühe-kahe päeva eest esitada kuu arvet sellisel juhul. Okei. Lihtsalt uurisin natuke Tallinna kogemust ja tuleb välja, et lastevanemate sellisest rühmalistides nad ise ka omavahel peavad nõuja, et mitte 9-10 last ei tuleks rühma, siis nad ka seal omavahel arutavad selles mõttes, et see on lapsevanema vastutus kõige rohkem. Et selles mõttes oleks see liin hästi oluline teada, et kuidas see käib. Ingritile küsimus. Aitäh. Ma haaraks kinni sellest eelmisest küsimuse vastusest, et jätkuvalt on mul aru saamatu, et kes siis hindab selle hädavajaduse, mille lapse tohib siis tuua 9-8 päevaks, et meil ei ole valla psühholoogi, kes on siis, kes siis nagu hindab seda meil siis hetkel, et olenevalt siis kuidas on suhted lasteaias, siis võib lasteaiast öelda, et ei, et teie maksate, et teie põhjendused ei ole piisavad või sellises olukorras, et ei saa olla siukest nagu sogast vett, et ühele nagu, et me ei kommunikeeri välja, et üks-kaks päeva on okei, aga kui sa tuled, et noh, kui sa tead mind, et ja või ma olen, sa oled siit sise infot saanud, et siis üks-kaks päeva on okei, et siukene lahendus nagu selles mõttes, et ei toimi, et kui pole nagu reeglid paigas, siis pole ju mitte millegile viidata ka, et üks-kaks päeva on okei. Et kust see tuleb, kes see hindab selle hädavajalikuse, et võt selle lapse vanemal on just vaja seda üks-kaks päeva
ja teine küsimus, et miks see kaks päeva on okei või miks kolm päeva on okei, aga neli päeva enam ei ole okei, et kus see piir tuleb, eks siis kaks küsimust, et tegemist on reegliga, et me kehtestame selle, et lasteaia kohatasust on vabastatud need pered, kes ei too last selles vahemikus lasteaeda. See on reegel. Ja kui nüüd juhtub erand korras, mis iganes hädaolukord peres on, lapsevanemal on vaja minna üks päev tööle, tuleb mingi ootamatus ette. See on põhjendus. Põhjendus ei ole see, et mu lapsel on kodus näiteks igav ja ta tahab tulla lasteaeda mängima. Siis see ei ole põhjendus. See ei ole hädaolukord ega mingi selline, ütleme, sellest põhjus sellest reeglist välja poole minna. Et üks, kaks päeva see on tulnud siin praegu komissionidest, et noh, me räägimegi ikkagi sellest, et on reegel, aga me saame aru, kui laste vanematel tulevad ette väga erakorralised olukorrad. Ja kui see erakorraline olukord läheb juba pikemaks, siis tal ongi mõtekas kaaluda seda, kas tal võibolla olekski vaja käia tööl või kodus rahulikult tööd teha ja selleks põhjuseks ja sellel põhjusel tuuagi last terve kuu laste aeda. Et see selle kohatasust vabastuse meede ei ole nagu selleks, et anda lastevanematel maksepuhkust selleks perioodiks, vaid see on ikkagi selleks eesmärk, et lapsi ei toodaks lasteaeda, kui ei ole vältimatut vajadust. Et me saaksime hoida rühmades laste arvud võimalikult madalad, et meil ei oleks sellist varianti, et meil läheb viiruse nakatumise tõttu, läheb suur hulk peresid jälle isolatsiooni. Et ikkagi on reegel see, et kohatasust on vabastatud need lapsevanemad, kes ei too sellel perioodil oma last lasteaeda. Et ma tahan ka öelda, et ega me selles mõttes, et ega me ei saa paika panna kõiki neid põhjuseid, mis puhul seda reeglit võib eirata. Lihtsalt kunagi ei tea ju ette ka lapsevanem, millal tal tekib see vajadus. Ja see vahemik 1-3 on lasteaedade juhatajate poolt noh, ütleme niisugune paika pandud võimalik suurus, et aga see ei tähenda seda, et ma olen ühe päeva viinud ja järjekult mul on nüüd kaks päeva veel vaba, et viin igaks juhuks veel lapse kaheks päevaks seda, et ei ole ta niisugune kaalutlusotsuse küsimus, et ja seda siis arutab lapsevanem laste ja juhiga. Suur tänu. Editil on küsimus. Ma tahaksin nüüd küsida küll natukene teise kandi pealt, et siin oli see, et kõik vanemad vabastada, et eile just võttis Rapla vallavalitsus oma otsuse vastu ja nemad võtavad kohatasu laste kohal käidud päevade eest. Ja väga kenasti on vallakodulehel välja toodud ka kõik kohatasude numbrid päevas. Tegemist on 7 või koguni 8 lasteaiaga vallas, et kas selline praktika Kohila vallas oleks võimalik? On minu küsimus. Kes vastab? Me oleme seda arutanud, nüüd mõlemas komissionis käis see läbi, et kui me hakkame tegema vabastust päevade kaupa, siis me ei täida seda eesmärki. Siis on täpselt see, et lapsevanemad toovadki lapsi lasteaeda. On võimalus, et meil tuleb mõnes rühmas tuleb täis, mõni rühm on poolik. Meil võib kuhjuda see olukord ikkagi selliseks, et meil on kaos. Nüüd Rapla valla ja Kohila valla see epidemioloogiline olukord oli ja on hetkel ka veel väga, väga erinev. Et Kohila vald on väga kompaktne vald, siin on kaks suurt lasteaed on Kohila Alevis ja pluss teised lasteaed on veel 5 kilometri raadiuses.
Rapla vald on pindalalt väga suur ja väga hajali. Keskus Rapla on selline võib-olla kompaktsem, aga ma mis see põhjus ongi see, et me sellisel juhul ei mitte kuidagi ei aita kaasa sellele, et me hoiame kontakte madalale, et me saame sellest kõrgest nakatumisnäitajast välja, et me saame olukorra ohutumaks, normaalsemaks ja me ikkagi ju rakendame seda kohatasu vabastust ühe kuu raames praegu, plus siis nüüd kaks nädalat tuleb otsa, et see ei ole selline pikaajaline meede, see ongi ainult nii-öelda kriisist väljumise meede ja kui me hakkame ühe päeva kaupa siin loendama ja arvestama, siis meil lõpuks ei ole lihtsalt seda tulemust, mis me soovime selle meetmega saada. Suur tänu. Aitäh, Meri. Tailil on küsimus. Ja ma tahaksin juhtida tähelepanu sellele, et kuna kõnealune määrus ju hakkab kehtima tagasi ulatuvalt, siis lastevanematel ei ole olnud tegelikult päriselt täit selgus sellest, et mis moodi ja kuidas ta kehtima hakkab. Kas see on siis tõepoolest nii, et ta kehtib ainult nendele, kes üldse oma lasteaeda ei vii või on seal mingid loetud hulk päevi, et lapsevanem ei ole praegu saanud teha seda otsust ju selle pinnalt, et tal on täis selgus sellest vastu võetud määruses. Ja siis, et ka teised omavalitsused on ju kehtestanud selle varianti, et keegi ei maksa ja nagu me oleme siin kuulnud teiste kogemustest, siis tegelikult ikkagi lapsevanemad ei ummista lasteaedu ja nad käituvad ikkagi vastutustundlikult. Nad ka ise ju ei soovi enda perekonda seda nakkust tuua ja ikkagi enamus ei soovi ka seda levitada. Et tõesti, lapsevanem ikkagi püüab olla vastutustundlik. Ta viib oma lapse sinna viimases hädas ja väga paljud vanemad teevad seda üleüldse raske südamega. Aitäh. Eelnõu kommunikatsioon on olnud täiesti piisav otsuse tegemiseks, et mitte keegi ei eelda seda, et Kohila valla volikogu ei tee sellist otsust. Me oleme teavitanud lapsevanemaid, nad said veel tegelikult 4 päeva aega järele mõtlemiseks ja läbimõtlemiseks ja see, et meil koha kasutajate arv langes veel peale seda, kui me sellest otsusest lapsevanemaid teavitasime, see juba näitab, et tegelikult saadi väga hästi aru sellest, mis eest tulemas on. Et samamoodi me ju eelmisel aastal kehtestasime tagasi ulatuvalt selle kohatasu vabastuse. See on tegelikult täpselt sama olukord, mis oli eelmisel kevadel, et see ei ole mitte kellelegi enam uus ega kuidagi moodi üllatav ega ehmatav. Noh, see üks asja ja teine asja on see, et noh, kui sa teenust saad, miks sa ei peaks sellest siis tasuma, et me oleme ju teinud ka, noh, ütleme selle huvihariduse puhul seda, et me oleme küll vähendanud seda kohatasu määra, aga kui ta teenus saab, siis on ka loogiline, et ta sellest ka tasub. Suur tänu. Praegu küsimusi rohkem ei ole. Kristiina on juba ammu soovinud sõna võtta. Palun, Kristiina. Ja tänan. Kas ma olen kuulda, ma korra küsin? Jah. Et nüüd vahepeal Meeri on küll väga kenasti seda laiemalt selgitanud, alates sellest, kui ma selle sõnavõtu sinna kirjutasin, et ma lihtsalt tahtsin oma poolt juurde kommenteerida seda osa, et mis tuli Ingriti sõnavõtust, et kui see kohatasu vabastus teha kõigile vanematele. Aga Meeri nüüd juba ütles selle ilusti välja, et see oleneb ju sellest, mis on selle meetme või reegli eesmärk. Ja kui eesmärk on kontaktide vähendamine, siis ma olen suhelnud selle erialase ringkonnaga ja need lasteaiad, kus on tehtud see vabastus kõigile. Ma ei saa rääkida kõigi eest, aga päris mitmest on hädas ja nendel on kontaktide hulk palju suurem ja see tõttu on ka need nakatumisi rohkem ja oht on suurem.
et kui meil on eesmärk ja see tuleneb ka juba Vabariigi valitsuse soovitusest, mis paneb selle eesmärgi paika, et on kontaktide vähendamine, siis see meie praegu eelnõus toodud nii-öelda reeglistik, et maksavad need, kes seda kohta vajavad, toob meid lähemale selle eesmärgi täitmisele. Ehk siis tõesti tuuakse lasteaed ainult need lapsed, kes tõesti seda kohta nii-öelda, kuidas sellegi, et hädavajadusena vajavad. Ja see aitab seda eesmärgi täita, sest meil on lasteaedades siin samas meie vallas olukordi olnud, et kui meil oleks olnud täituvus suurem, siis ma ka hariduskomisjonis pikemalt sest rääksin, me süsteem oleks lihtsalt kokku kukkunud, et meil need juhtumid ja asjad hakkasid toimuma siis, kui oli juba laste arv vähenenud ja see päästis meid hullemast. Kui see oleks olnud teistpidi, siis see nakatumismäärad ja see levik oleks palju ulatuslikum olnud, et see näitab ka seda, et sellele meetmel on nagu efektiivsus. Ja see tõttu mina poolt on seda, et tõesti, et seda teenuse eest maksavad need, kes seda kasutavad ja vajavad. Kuid ma olen hästi nõus sellega, kuidas Ingrid seda selgitas ja rääkis, et pered on väga erinevas olukorras ja ka vaine tervise pool on ülioluline. Aga siin kohal ongi see, et see hädavajaduse saab iga pere ise määratleda ja tal on õigus siis ka last tuua, keegi ei küsi seda põhjendust ja kui perel on makseraskused, et me ei käsita seda meedet kui perede rahalise olukorra toetamiseks, sest meie eesmärk on teine, siis meil on ka ju võimalus alati pöörduda valla sotsiaalosakonda, kus on võimalik seda rahalist poolt nii-öelda turgutada ja abi sealt saada hetke olukorda arvestades. Et see meede ei peaks olema selline universaalne kõike arvestades ja ise asja sees olles, siis ma väga pelgaks seda, kui see tuleks nii. Aitäh! Suur tänu! Hallar soovib repliiks sõna. Ja aitäh, et peab tänama ka Kristinat, kes väga suures osas juba kattis teema ära ja kuna ta ise praktik, siis ta teab, ilmselt minus paremi ka need detaile. Aga mida ma tahtsin nagu rõhutada, et miks vallavalitsuse ettepanek nüüd minul isiklikult ka meelis, et see oli nagu teatud mõttes motivatsiooni tasu, et lapsevanemad jah peavad pingutama ja see on keeruline, aga nad jätkuvad maksimaalselt jätaksid lapsi koju. Et kui me oleks puhtalt selle päevade järgi rekendada, siis ma julgen öelda, et see paari euron, 2-3 eurot päevas on väga vähestel motiveeriv asjaolu. Et enamusel perele ma julgen siiski ikkagi väita, ei ole see absoluutse motiveeriv pigem see, kui inimesed on aru saanud, et see pandeemia on väga tõsine haigus kogu ütleme ühiskonnale, et teha kõik endast olenev. Lisaks on variant, et kui me sellise otsust teeksime, siin tekib ka pretsedent. Et kõik, kes on lapsevanemad olnud, need teavad, et kui on sügis, talvine, kevad periood, siis on paljud lapsed ja kui on vastutustundlikud lapsevanemad, siis pool ajast laps ongi tegelikult kodus. Et kui on nohu perioodid ja tegelikult siis võiks ka tekitada õigustatud küsimus, et võiks ka siis ju kohatasust osaliselt vabastada. Aga tegelikult ju meil püsikulud on olemas ja ma arvan, et see põhimõte, mis täna on olnud, et kohatasu on ikkagi makstud, toiduraha on küll päevapõhine, et see praktika on olemas ja veel ühes kontekstis ka, et see halduskoormus lasteaedale raamatupidamisele ei kaalu seda keerukust ülesse. Et ma arvan, et see põhimõtteline ettepanek, mis vallavalitsus tegi, on mõistlik, aga ma olen ka nõus, et tuleb kõik asjad täpselt läbi mõelda ja laste vanematele väga selgelt üheselt ka kommunikeerida, et seal ei tekiks erinevaid mõistetavusi, et mis siin ka teed läbi käis. Aitäh! Suur tänu! Juhin tähelepanu, et eristame siiski sõnavõtud ja repliigid. Ingrid, sa oled sõna saanud repliigiks hästi lühidalt.
Aitäh, hästi lühike repliik, et olen nõus sellega, et hetkel praegu nendest argumentidest, et mis Allar välja tõi, et lapsevanemad võib-olla 1-2 eurot päevas maksta võib-olla, et see ei ole nagu selles mõttes, et nad on nõus maksma, kui see 30 päeva või see terve kuuge ja lasta ja siis tuleb ikkagist kuutasu kokku, et siis see põhimõte, mida ka Edith välja tõi, et kohaldada siis tasu päevade eest, mis on kohal käidud selles kriisiäärses olukorras, oleks tegelikult üks meede, ehk siis, et lapsevanemad saavadki valida 1-2 päeva, 1-2 eurot päevas ja kas on 2 päeva nädalas või 3 päeva, seda otsustab siis juba lapsevanem ise ja lasteaedades siis reguleerida seda laste arvu seal siis vastavalt, et selline lühike repliik. Ma näen, et Jaanuselt on tulnud küsimus veel. Aitäh! Et minu küsimus tegelikult lähtub Editi küsimusest, et Edith rääkis siin valla või sellest Rapla vallast. Kas vallavalitsusel on teada, kuidas teised ümberkaudsed vallad on käitunud oma kohatasudega? Me võrdleme siin tulubaasi ja kõiki muid asju kogu aeg igal koosolekul, et kas selle kohane võrdlus on meil ka olemas, kuidas nemad on kohandanud ümberkaudsed vallad oma kohatasused? Küsimus on selles, et mida see kohatasude võrdlemine meile annab. Et kui me hakkame kohatasusid võrdlema, siis me peaksime hakkama võrdlema kõike muud ka. Et Kristina siin tõi välja, et need vallad või need kontaktid, kes temal on öelnud, et see meede, kus päevapõhiselt on rakendatud või kõik on vabastatud, ei ole annud seda tulemust, mis on vaja. Et meie lähtume ikkagi enne kõike sellest, mis on meie Kohila valla olukord. Et kui tänaseks me oleme siin halvas mõttes edetabelites kukkunud päris korralikult, et me ei ole enam selle esimese 5 nakatumisnäitaja poolest topis, et me oleme sellest topist välja kukkunud, aga see on kõik tänu sellele, et meil oleme suutnud need nakatumised, mis siin Kohila vallas olid üleval, oleme suutnud need ikkagi hoida edasiminekud ära. Et lasteaedades meil ei ole toimunud juurde nakatumisi, et see oht oli meil vahepeal väga kõrge, et kui me hakkame võrdlema neid meetmed, mis teistes valdades on, siis me peame pääsema ka ligi kõikidele nende meetmete mõjudele ja analüüsidele, aga peab tunnistama, et see on selline töö, milleks hetkel ressursse lihtsalt ei ole. Lihtsalt andmed sellest, et kuidas keegi on ära reguleerinud, et kas on vabastanud 100%-liselt või on vabastanud need, kes käivad kohal või on vabastanud ainult päevapõhiselt, et iga vald otsustab vastavalt sellele, mis on tema olukord hetkel. Et meie olukord hetkel nõuab ikkagi seda, et me peame viima need kontaktid madalale ja hoidma neid kontakte ära ja see Seda kõige paremini toetab ikkagi see, et me vabastame ainult need lapsevanemad, kes oma lapsed hoiavad kodus. Ja absoluutselt kõik, kes tunnevad, et neile see kodus hoidmine käib üle jõu seetõttu, et nad ei suuda songlöörida seal koolis koolilastega, laste ja lastega ja oma tööga, siis ongi kõige õigem, kui nad toovad oma lapse lasteaeda ja kasutavad seda võimalust. Aga mitte selleks, et nüüd lapsel on igav, et me tahame tuua mängima või oleks hea, kui mõni päev laps käiks lasteaias, et ütleme 3 päeva lasteaias ja 2 päeva on vaba. Et need variantid, teised variantid lihtsalt ei täida seda eesmärki. Et see oleks nagu... kommentaar sellele küsimusele äkki. Suur tänu. Ma usun, et nüüd me oleme saanud Jaanus soovib sõnavõttu. Ma palun. Ja ma tegelikult soovin enne hääletust korra veel sõnavõtta. Et ma... Ja palun. Ühesõnaga, siin ühte viidi vallavalitsus nagu hirmsasti tahaks kontrollida kohal käimist,
teistpidi jälle ilmselt räägib sellest, kuidas me peaksime ikkagi oma inimesi usaldama. Natuke keeruline. Mina kahjuks ei saa selle eelnõu poolt hääletada. Esiteks sellel põhjusel, et ma ei näe seda põhjust, miks seda ei saa teha volikogu. Miks seda otsust ei saa teha volikogu? Volikogu töökorras on erinevaid instrumente, kuidas sellist olukorda käsitleda. Me oleme infotehnoloogia ajastul, me oleme teinud e-kirja teel otsustanud, me oleme teinud Skype'i koosoleku saab volikogu erakorralisena korraldada kahe päevadaga, pole mingit probleemi, me oleks saanud selle otsuse volikoguna vastu võtta juba märtsi keskel. Teiseks, vallavalitsuse plaanist kumab läbi subjektiivsust. Selgusetuks jääb ikkagi, kes otsustab, mis tingimustel otsustatakse, millal otsustatakse, kas üks või kaks päeva vabastatakse, kas üks või üks kuni kolm päeva vabastatakse, arusaamatu. Ja parem Kohila tegi ettepaneku, et volikogu vabastaks kõik Kohila valla lapsevanemad. Nii ei oleks segadusi otsustamiseks ja kaoks subjektiivsus. Kahjuks arusaamatutel põhjustel esimes keeldus eelnõud menetlusse võtmast. Ja lõpuks, ega midagi, iga volinik on oma otsuses vaba, et kas me otsustame ise, kuidas me käitume või laseme kellegil teisel otsustada enda eest. Aitäh! Suur tänu! Ingridile lihtsalt kommentaariks või vastuseks, et kui me anname otsustamisõiguse vallavalitsusele, siis me ei hakka siin praegu ette kirjutama, kuidas vallavalitsus peab käituma. Aga ma usun, et me oleme saanud nüüd piisavalt küsida ja piisavalt ka sõna võtta, et kõik volinikud põhimõtteliselt teavad, millele nad oma hääle annavad. Mina panen eelnõu hääletusele. Ja loen selle muidugi ka ette. Kohila vallavolikogu määrus. Kohila vallavolikogu 29. oktoobri 2019 määrus number 15 koolieelsete lasteasutuste kohatasu ja toiduraha maksmise kord muutmine. Määrus kehtestatakse kohaliku omavalitsuse, no hea küll see ei puuduta asja. Kohila vallavolikogu 29. oktoobri 2019 määruse number 15 koolieelse lasteasutuse kohatasu ja toiduraha maksmine kord, paragraf 6 lõiget 5 muudetakse ja sõnastatakse järgmiselt. Vallavalitsusel on õigus kaaluka põhjuse olemasolul teha erandeid lõigetes 1-4 sätestatust ning vabastada vanemad kohatasu maksmisest. Määrus rakendakse tagasi ulatuvalt alates 11. märtsist 2021. Kes on selle määruse vastuvõtmise poolt? Anname nüüd hetke pärast oma hääle. Ma kõigepealt loon selle küsimustiku. Palun teie hääli. Suur tänu. Määruse muutmine on toimunud. Vähemalt praeguseks hetkeks on 15,5 häält. Läheme päevakorras edasi. Muud küsimused. Kas keegi soovib
siin selle punkti all sõna võtta, midagi rääkida, jagada. Mul oleks küsimus vallavalitsusele seoses teede küsimusega. Et eks siis ma sain aru Uku jutust, et tehakse hanget kruusateede hooldamise osas, et aga kas on käidud ka vaadatud üle kõik need teed, kus on vaja midagi teha või kas vallavalitsus ootab ka mingisugust sisendit, et mingisugust kriitiliste teede osas või et saada paremat ülevaadet, et kas seda on ka kuidagi moodi kommunikeeritud või plaanitakse kommunikeerida või siis on volikogu liikmed saavad silmad lahti hoida, et kas oodatakse sellist isendit ka? Aitäh. Tähendab, loomulikult meie teide spetsialist kontrollib olukorda regulaarselt ja ma ise käisin ka eile, sõitsin läbi Villivere Aespa ja sealt kandi kruusa teed ja mõned on ikka tõesti väga raskes olukorras, mõned on paremas olukorras. Aga nüüd selle siis kruusateede pindamisega seonduvalt, need on siis need teed, mis on meil juba varasemalt teehoiu kavas ära määratletud ja peaksid minema sellel aastal pindamisele. Et aga kindlasti on tere tulnud ka niisugused head ettepanekud volikogu liikmete poolt. Aitäh. Tänu. Kas keegi soovib veel? Paistab, et mitte. Suur tänu kõigile. Tänane päevakord on ammendatud. Suur tänu osalemast ja püsige terved. Kõike head kõigile. Head aega. Olge terved. Nägemist. Nägemist. Ja nõustud kõigile. Nägemist.